Kardom, pini lethot ta puthot jo la Ongsar along an vangthulo. La ne jirpo, la ne YouTube channel along spokesperson along neli chevangthulo. Alangli keso pini abang ke asap arjelang memuchot nangna. Atumi BJP pen ke pini abang arje memuchot nangna pen, alangli pechum toman pilang jo seta. Tame alangli pen chingki, son son ni alam chingki chethan ponpo. Sonlo, nangli akeso komuchotlo ma? Oh, pini abang asap do memuchot hai. Nangli arje ta lang memuchot le. Ta son son ni alam pu chethan sinang pu. Lo, chethan nangli na. Keso det seta. Chingki chethan. Arnisi tarik 30 arni, J I Kathar, Rong Arak along, mate Karbi Recho along kedam, kachingvai dam labangso aputhak nangli kopine kipudunji doma, nangli ning kangsam doma, lapen nangli mate nangli ning kangsamse dun doma, labangso aputhak nangli ison son ni alam Karbi Anglong arat kethe keding lapen aparta prekjam prekjam atum aphan pachiniji ning hang doma? Oh, cinema abang thekthulok ma he. Kipuji do puta pu-un-e, ave puta pu-un-e, lapen ning kangsam puta pe, ning kangsamse puta pu-un-e. Theke arni ajak dingklui apor pen Kathar sangho aphan Rong Arak Recho kehai si nangkepha pulo hedi. Nangkepha alam theke, apiso Bengali pi seta, courseman ason mate, aso angjir pu ason chekamdetlo. Kathar pi pu chetokdet. Labangso alam aputhak si nangliphan nangkehang pulo mati. Ke alangli apor ateng, apor kadure pen ajoksi ako alangli mo tarik 30 an pusi alang ta apor si thiklo Recho akehai atum pen. Anke tarik 30 arni kedam alam le mati non nangli nangkarju di. Bangso alam aputhak abang ke hala cinema ta neli theklonglo he. Ne methang le phone ave seta. Seta halabangso arni, ning, rat ma ning kangsamse athe pen. Ako non, tarik 30 pen puthot arni along. Konane, apinpomar atum, konane arong asar atum. Ako press meet kangni thu abang ta dothukok. Lapulo he. Kopi apotsi latum kangni ma ta, latum ta, a press meet kangni atum ta athon chepalongdun thekthe. Haladak aron ateng pen ingsar, ingsai pame, ingsir ingchapdun pame le alangtum ta press meet ta kangni kalidet. Neli lut kachini ateng pulote. Lasi haladak ke non neli langdamji inutvet kematha ateng pulote Karbi atum ke lapu laben si la aron kechingthur tak pachingtip tak ansi jutkok. Neli pu amje abang ke. Inut ta keme avedetlo, inut ta, ne keme medetlo puta chekrong abang ave. Sap akeme saise. Amatsi memedet pu pu abang lo. Ya polema. Halaso arni langdam tha. Recho kethe atum si bang nangphalo pulo tangte. Ya hadak si Recho hem si damlo mati. Inde si ke Recho lapen habe pinpo ta kabuhu nangnaklo. Inde inutvet kamatha ateng pulote. Kopi apotsi kabuhu nangnak pulo tangte. Kabisar nangji ke ahok petlo, J I Kathar aphan bisar nangji. Athe ke, Kathar pi pu tokdet ke. Labang bisar nangji ke, neli ta kroidunlo. Ha kabisar ahut abang. Ha hem arlo. Si bisar ro. Laso hem arlo kabisar rong ajoksi hala kadokave atum anta, J I Kathar aphan kekroi atum ta, kekroikre atum ta. Aman kedo atum ta, aman kave atum ta, kethurdun pak abang ke. Thathe ke thangta ave. Recho aphan ta pupe. Habe pinpo aphan ta pupe. J I Kathar dam aphan pupe. Seta hong angbong bisar kindar kabisar kendarji aphansi nangkepha nangkehang tangdetlo ke, kachepekengji aphansi nanghang tangdetlo ke. Apotsi hong, kadokave mekar sarmar, habe pinpo rong asar ro pasar atum an haladak kachetong kethe keding atum an pen pangkang rapsar ra, thekdun longsar, thekdun longdak, arjudun longdak. Lapuson le chingsai lin, chepekeng lin pu asonte alam masi ave. Dal he, alam masi thangta avedet soni si jutdetpo. Anke labangso alam aputhak abang ke hai amarlo pindak amarsi kelangdunji, karjudunji pu, kedun atum anta aning thi nangkoklo. Athe lake, ne ko-an lone, ko-an lone arjik ding, klui pen kachingkrin kachingchak. Me kachesik kachedang, karjulongle abang avelo, a media ketheklongle abang avelo, la-an. Kachijum putpi kachethang plukpi, Karbi Anglong ahut kechui dutpi, abisar kendar abang jongsi, ho kut arlo, hem arlo bisar, aron hadak banai rong pulo tangte labang ke. Chokdamdedetlo, ning samsedetlo. Laso ning kangsamse pusi kehangjo, kehanghai ke. Labang ke chohoilo, laso alam abang paklangkledet. Lapen ako dothula rong arak ke dak police army atum kevangvepin lang, non thu first time le pu ta alangtum chipu. Kopi athesi haladak rong arak, army police kedamlo, isi kechokche, dokok tahai. Isi kethe keheno, ason amung dokok tahai. Hadak rong arak. Anparta le pu ta din memelo he. La police army keponpak atum aphanta bisar nangji aron teng pute, ili Karbi Recho hem, Recho arong, kethe arong, keding arong pulo tangte. Ilitum ke hadak ke, pilema. Ilitum, ason kaprek dak ke bisar kendar mo lo kejut dam adim lo hadak ke. Supreme Court lo, High Court, Supreme Court lo hadak ta ke ilitum ke. Bisar kendarji ante, haladak lo. Lapusi halaso ahut ta masi, police army kechepondunlo. J I Kathar tong, police army kepon ma. Mante hala Recho tong police army kechehang ma. Mante hala kechet votot, Tuso Sangho labang tong police army kehangpak ma. Mante council asor tong police army ketoidunpak ma. Halabangso alam ta arju memelo. Mane chini memelo. Chini memelo. Lasi la ante ako aphi, arnisi nini aphi pen ako press meet ningdun thulilo le. Recho kethe arong. Haladak lam pangtang aningje kang, lam pangli ke ningje kang pu ta Recho kethe pare lam pangli ke pu kang kali. Welson Tisso aphan. Karbo dung, Welson Tisso aphansi kepuchot ke. Welson Tisso inut aphansi bang, kepuchot ke. Lata hongle, meeting dolin ba bisar chikendarlin, mai hongle chipedo asonte thang alam ta avedet je pulo. Welson Tisso abang kehang ajoine ke. Laso apot lahai the the ni kechokche pen amatsi. Non abang ke angdeng chipethe thu re la Recho kethe a J I Kathar. Akarone a council, Tuliram Ronghang tangho nane a Welson Tisso tangho puta. La-an atum ta arar ili Karbi rongso, robaso atum ke ili bang rongso atum abang bidi jut thu re lo kethe ding atum ta selo latum. Atum ke chingnai chingvai li ne bang, ining chingsamsedet. Wa lawan be jo, non neli pudangji abang ke. Ta. Tangte lapu-an avelo bo. Avelo.